Prince Bunalia mmonyo namba 19 of course itonya ko bariso mwako mutanya na nyangalesio mwabo na twalire ogresio litukerigeria rero na inde ko mwarigania omo Elda Elijah Omech korwa ase company na kapisa ya tokonyira bale mitubu gusiengima ya Biovision Africa Trust ko bwatera ne company chinde na boiga bale mi abake ko toletera obosemia na boigo amangana maya yo mangana yo bole metiango mwarigania Elda Elijah Omech yarwe ko manyene manya ko yogiri ya chikimene chika chia bono iga marako karibu sana Elda. Asante sana monyo. Yes. Na inje nago kirerero ko bamunaye. Karibu. Asamalieta am Elda Elijah Omech asense moya Biovision Africa una resource person. Okay. Donga na inje nabona achira asenga nje kebindi na ndeli tukolia rero. Okay. Karibu sana. Omwanjo batakalia na amaya korwa asegetembe television nabo igogetembe FM ayo mulemi nkaga abwo wobosemia litukulilia Jumatatu ya etani ko twarenge no omongina Alice chinga omongina aska ngo sabuko abera omongina aska na twarenge nere ase gepindi na tukaegera amangana maya mange igoro yemete nabo igo chingeni chiri nyara ko to kwa gachobonya massive weito ase mebere yeito nabo igo chigo totanga amarwere oje kwa mise tigepindi ekyo download app yeito ya getembe digital app alafu ogende paka litukulia Jumatatu nabo kanyara korole mebere yeito yonsi muna ya rengeri tukerio elinde nayo nyara konyorobo semia bonde litukerigera rero nigonko mwarigania naende elia kabere omo Elda Elijah Omech korwa ase company ya Biovision Africa Trust abo bako support mangana yobolemi yani kilimo hai ase rongo rweito rwa agusi kwariga nayo motegareri ko nkaga abu nabo kubate simiao omo mugaka katogenda kunya kwana nerega Elda Elijah katogenda kunya kwana nerega iga naye nabo kunyara gukora kinaye nabo kunyara go changia go se kunya kubulia maboli andonsia asole chika kimene chika chiabone kamara ko bano watu bosibuli obu wetira 0741583878 kuna ni tukerigalia ro egotoko kwanira igoro ya etokwanira igoro yebichuni amakonde alia atonyarire igarinka na ende nchera kieria tokunyara gukora kitukunya kunyatanga lakini ende liboli rinene lili tukoneli ganta tukubuli mo tegareni iboli nta tolingiraniri wetera 0741583878 ikendio samungu bwate simi liboli nkuboli ndaki ine ebichuni mbire nkaga abo bichuni ngo chandabire ebichuni mbire mugondo kwao amakonde nari mugondo kwao ine nkugo chandari nchera kyako go chanda toiranirie wetera 0741583878 na ende nchera ki ogotumeka yogokora kigokeani ama kondayo so obo abasobo amgose esenchira yabene mwariganie Elda Omech Elda Elijah Omech elinde resource person thank you so much samangana Biovision Africa okay biamono sana karibu sana asante sana asenga njo konyarigania na ndebe nago ikirego tebya bategerere ba minto to chikorigere ligoro ya lingana linene umusonga batanga IBM injirandira integrated pest management enjera togotange bichuni bibyeito bikuria chindagere cheto mugondo asogo simeka chindagere ao nere yo tota togochikorigereria nga integrated pest management enjera togotanga bichuni ebi totagutumeka mariogo lakini naturally nebinte bitobwate togosimeka inde byatanga bana kero togorigereria enjere omotegeri ontegerete nigere enjere nyororo nigere enjere ngiya na ande etaligo chanda mulemi gotumeka chibese njerenenga gototagetayo mulemi asobolemi bwa orosie faida na kira togote nga kilimo hai njerenena kigora togote na kiora atange ebichuni ebi byao asomugondo otatumeke tibese nde kuru asomuguko na reto chikorire bona kero tokorire asichinjere iga yo gotanga ndubwate chinjira chinyinga ngeiberesa tongo kwanira mwana buno mugusige gekorori kare njerenero konyora ba mugusia tarachaka kugura mario koruchituka njerenero mugusia ari gotumeka bona kero tebenge karotwa lengo mbabwate njera tokurukangana ki cultural method enjireri yegekoro ya lengo bari gutumika enjireri yegekoro bari gutumika nibagina bogare konyoro mongina ari asasi megete bimeri byaye akogenda byikomanyena kana wetanana ari no mote ari nekintu akonya guturikia oja Rusia olita oja Rusia ina njera yamo ya cultural yegekoro monta ari wetomanyene we Rusia yebyikomanyene ochora makondario yaita
bucha igonga nenjerende atumekire yegekoro nenjere yegekoro bare gutumeka asengenjo yogo seri bichuni ebikurwaria omugusi arinka nguruga torobokima obe nari tugutumeka chinko na omugusi ari kogenda rikari obucha liburi yaye ngera buchire liburi yayo manya kwanda asegeticha kiaye osiara bona ine arenjereri yegekoro ari gutumeka yogo seri gento ki ebichuni kurwa asegeticha kiaye na makonde igonga ne ine njerende ya mari gutumeka nenjerende abare gutumeka enjeri na tanga fisco na dengo gutumeka bare chemical ine era tutaranja mono amariogo asengejo Biovision Africa mono intu twaranjera mariogo mono kya mariogo aretira mechande menga semebere bono ntutageti kukwana iro ya mariogo bona enjerina ki cultural method na reri umugusi ari gutumeka enjerende na ande bono umugusi na chetaika kujigati nturigererie agachaka kweroseria mariogo ayo komanyene agutumeka material sunyunta ochosiarera ebintu bikwana kuchimotunga metekiye na nenjera kiye umugusi ari gusimeka osiara ibona rero totanga integrated pest management igo mugusi mono igari gutumeka libu na gutumeka enjererie bie komanyene cultural method ya wetana no koragento onya gochora kora kako yaita inero mono konyorango mugusi ari gutumeka mategerere Elder Elijah etiango turararigereria ngo turarariga ebichuni ebinamakonde biri byabo tambe tunarete aria ase biticha byeito naboigo ase megondo yeito ebichuni naboigo amakonde biri byabo tambe mbiri bye bituchandete asorogongoro iturwagusi mbiamana seriswaririgia omotegereri ontegerete moraria mbiamana sokumboli swari eyo kero tokurigira mono gusi gotogusimeka chibando okay chibando nacho ekas crop yeito mono tokuragera goita stokuragira mono ni chibando bono ni chibande chimono egento gekuyage gochi affect monekero tukurigereria ama kondenara akorugunga fall and warm somo sogora bagukwana igo ama kondenara achichira ebando kerenke ligochikana kuruen kondo yamana gosegesa kuruen koro nabakonyora so mugondo 1 hectare gose 2 acres arari arirege kanade gago spread very fast igama konda ina ara matanga ni tubwate na nda manene mono agosaria agokose great damage agosario konene igonga fall and worms naro rasega itobono gusi akorie bimeri byeito mono na chibando na de for ami womsaya yakero ko jaligere ligara ayanda mamwamu ayanda mabali ayanda machani ayanda yero ona na de mono ndiro bareta dia charero bakoranga African for ami wom na lile very dangerous lile libe sana na de mama makonda iga kuibora abana amagena ase igako multiprise chinga na kiega nakero wa identify for amigomi aso mugondo immediately seek advice korugo take action ekina kikwende tangani ne kwende ya kabere tokonyora nigo tokoronga lindo ndiro bakoronga half-feeds ebine bichuni bire bimwamu ne binde birabu ebichuni ebimono nigo bigwata kyamato unabona kero korigirie suguma kero korigirie chinsaga kero korigirie managwa bingo bororo igali bimwamu bingali buga ebimwamu mwamuga ebirabarabuga abanyora bikona kobochora gendo ki amato bire bina abanyora munabona sesuguma nigo bikomera sugumeri yakorendo ki yaringaka gogo chicha asa mangana yerina go nara abanyora nga biomereirega matari yaringakire nigo te very dangerous na mono konyora igare kuruse yamato kuruse yamato ariko bakurugo kuruse yamato no amona akomera igo ine kwende ya kabere kwende ya gatatu ngo tokire na ndasi chibando tokurukanga maize stock pora enero maize stock pora na makonda ari green ari machani akuria chibando bono chinyaka chiri chiamire oberi chiaberekire bono konyora aso imeri amana gosegesa ari chibando yakora ngero gojigo samora kene ngeyo ine rito konyora ngo obosibuoka liko chinyanya na bodi gosoari matunda gosoari ngonga neri na rino tokoronga maize stock pora na yandande na yatwaruga fruits fries ayabona agakuria matunda bono chinyanya jitokwana no konyora ko segesa one biringani asegesa aswaime ainaro na aro tokonyora chigo swase kwerende iyo adama na affect quality bono ekiagara bono liga sandiko baro munyo ya minto umanto mwancho matakara litima etiko se muna Elder Elijah atotebirie amangana itima etiko se nkaga abu noroche bintu munebyo igo norocha makonde munayo noroche bichuni munebyo igo ne onye ko biroche gabu naboko wakesi migo chaka igoto otomanyinga no biroche naboko nyara ko
wake simitekendeo simu napona gatogende tukwana gwitira 0741 583878 none korokora se television yaona bugwaka esimi gwitira 0741 583878 ngirorere 0741 583878 ase bali muri se television enamba yeito no iregabwa ase screen nabokunyara konyirigiria senchiriringia oake esimi andonsia sore nsengima gwitira ase digital app yeito ya Getembe digital app nabokunyara gotonyora ensengima kogenda gasa ali Google Play Store go download app yeito ya Getembe digital app alafu onyare gokora onyare kubwatia mirobiri yeito andonsia sore ensengima ine elda Elijah twarigererie ebi katie makonde au nebichuni au sambuli au oyo tegerete nkagaria umurimi otegerete nkagaria ine na hategereta gotebana ki ine inchira ki cyogutanga gwetera inchira ki to gutanga amakonda yaiga gwetera IPM bia mona seriswali gija yes ekero umurimi ontegerete wikiraiga injireto koronga IBM ene njirengia ya chichana ande nyororo yo gutange bichuni ebi irinde bito chanda semigondo yaito gana nguchinde ko ereseranga chinjira isato gainye injira tubwenerete gutanga ebichuni ebi number 1 ntubwate ntokorokanga crop rotation eyengeri naki obunjureria webimeria somugondo ekero konyoro molemi ogosimeke kemeria kema somugondo tokorokanga monocropping ogosimeka rioka totebanga emokabato yo chibando kwabegete round na round ede chibando kwabegete na round ede chibando kwabegete bono mochana bokonyoranga ebi amakonda aya ekera soiraria igo konyoranga boni yakuna kuiborana na ndatigara kona komenya mugondo amagenano atigarete kero simegete nyore bono twate aba forami kwa msiko chibando omukabata bono wasimegete chibande round na round ndi osimeke na round ndi ndo osimeke bono makonda na bokonyoranga igatigarete kobo mugondo na ndakona komenta bono eginto gegokonya no kosimeke no gonchoreria endagere ndengao injire nene tokoranga crop rotation nga asomugondo ayibuno mulemi no bwento kore crop rotation obonjoreri bwibimeri asomugondo elinde otange totebanga okuibora oroibo esako yoroiboro rwa makonda alia osebichuni biri ekyabana mono nyasi wasimegete chibando around endo simekobori nabakonyoranga amakonde tari kuri obori yokonyoranga omori oye amagena endagera ya borire ebintu biri akure elinde gwa tangire egitukoronga okogendera generation ya makonda alia yonga crop rotation ne ya maana sana somugondo ito yonga tubante gonchoreria oborimi bwaito ase megondo ejere mugondo ko jobwate yobeke mekabata yo name number 1 number 2 number 3 number 4 ekarwasi megete mahate ditanga ni chibando kati abono simeka chinyanya rogorogaiga simeka kobori bekalina gwa bekachinya ni echini around ende bono onchoreria ari se kwa begete chibando bekobori oira ni rogora obeke chibando ari ande rogora bono beke chinyeni around ende mana kuira no ari se wacha kitatanga ni protein number 1 bono beka chinyeni amanagwa chinsaga wale karoko na gokora njireyo nigo ogotanga okogenderao wagento kike kwe medudu eye biamono sana ndo seminari ga kurwa so muremi yo moto muri baga kigera ntwate abanga kwena na tole libaga Getembe FM low ayenga kia monyonga kiboere buya bwe studio waire bono biamono gepindi ke korukunga kilimo hai no tore na Moelda Elijah Omechi na bomba igwete kabisa kwa bwatire omugapa no mukuru kabera kisi county kabisa erogo esimi yao yabura borire network ya gendera tenda se network iri kuranje network yokora ya mwangire bono kora ya mwangire aye monyo na koigure na bomba igwete buyo no mugaba no mukuru babwate tokorwa nyako egwodi na rekoboriga ngosime kore chingende kwanyora chibwate kemonya sana botu na tunigete gabo chichanda bwachi songerera bande bato tebinga gende no kemu kwa mario ko chisiarre ko chisiarra pato ndiri baba njira gyo sara to tebi tuanya ko konya chingende sawa biamono sana isimiende akaberengeyo
bwairibia korango yo chire 0741583878 namba yesimi ya Getembe FM tore na Elda Elijah Omech oyo okorwa ase company ngia kabise company yabalime company ya egereire abalime kapise korukwanga company ngia korukunga Biovision Africa Trust Biovision Africa Trust gwate simiega alafu umaja koiranile mabolions Getembe FM alo 0751583878 Getembe. Halo Getembe. Karibu sana somo robolio kilimo hai. Emonyo. Baranga kina meli. Karibu sana umwaka. Oh no. Yenkoria omobishojo. Yebono. Omobori etabiki yana gotengo yekare kujia mato. Ono ndio kiara ndebene ndanye kiarire. Okay, ngoko irane liare. Okay, asante tubati simio yo mwali asabonega Getembe FM 07415878 yoteberenge suguma yaye kabichi yaye timetiko sine cabbage amine tiko sine suguma no suguma manusi. Okay, suguma na tobu atanga esimi ga 0741583878 nambe yesimi yokorange karego chage go koraki esimi ego chage kogenda korange simi ya chire ga kurwa SMS ya WhatsApp Getembe FM allo. Okay, oyo korago senkoro ngumbu agwaka korwa korisema chiri cha Katari. Getembe FM alo. Alo, Emonyo. Madam Alice, bona liyo yae. Ni ya ne to ko iwo mwana omino. Yani mwana omino to ko mwana. Na ko igure kara madamu. Ani mwana omino. Karibu sana somo robolio okilimo hai. Bono ga kingo boli ga kyo mo soyi. Yes. Kene ngasimike bindaliri kwende cabbage eliye kuruku kale ma week asimike cabbage ngenda ngagoreli wonga kyale manya kayiya ni migondo gusinire ngana abe Okay. Okay. La chante vieri yoga kinda. Okay, vera abwa sereri tubasa ukumia Elda Omechi no arega iga asama chibwa amaya. Getembe FM simia mwele. Halo. Yes, Getembe. Kilimo hai? Yes, Dominic Mochere. Bora na bokure katata basiki statine mbuzuru. Na tata kwa kiacha kwa mkondo kwa cheke ngao na kile kufanya na kile kiabwati bona ngoko chwa para bona neke na mbere pia monongo koira neliare tabasa kwa na wasiwasi ngoko koira neliare chimimbona chikali go chatesi miyo moelio taikanto bwati no gaiga kilimo hai kwa trinera kwa kilimo hai bona njira kwa simba yamba ndio beranga senatu akyo mobisa ko igubia ina kikware ko boria babori go reye bichuni basire bindebe yes kirimo ayi yobona akara kwa nisimegira sike kwa katika kweli kabisa sai ngoro ita kwa mabona nanje kwange okay ngoko ira neliare vya mono sana thank you so much nitukoria to abwante go rebi chuni ko rakini bona kibai ku kilimo hai bona ba mwatio bagenda no mboke kini ko icho bakonye vya mono karibu sana na ro tanga tukoteba igoro yeke monyo kera kwa na igoro yeke monyo na kwanera igoro ya mangana crop rotation obo onchuri boli bwechi ndagera ekero gusimeka chindagera enjereri okora crop rotation meri around yotasimegetigeria abakonyoranga kemonyo keringe gotoka somogondo in fact nyore wasimegete gaiga chibanda around endo onchuriri nabo wa foidie kemonyo keria somogondo egintu kende intercropping na kinataka nkwanire chi point chi chonse ogosimeke bimeri binda save ime kuna mone kero okora intercropping go intercrop tori chibanda amane chingende go intercrop tori totebe soya beans amane binde go intercrop tori chinyeni totebe suguma amana tuatinelinawa intercrop tole amone bitunguo chindani ya nebinde kinataka ngwana ngakero to kora intercropping nero abakonyoranga limisundire okonyora gento gete kebwate kegora ya seli kerikende asa mangana intercropping na bintu binde na gusimeka chi mbusuro chire chingiya tokoroga nga sanitation chire chingiya chitabwati
obochabu muna bona karo totebe karo kochora clean seats embusuro chingia from motoro moronge to chikonyora muchana muna bona chosimeke orusi embusura aso moto bwato mududu karo gosimeka nano mari muno gokina konyora bwato muchandori osomo kwende bwato burwaire muno gosimeka immediately burwaire uli bokora ntuki boko base ntuki yonga karo to gosimeka chingende number 1 to chora chingende chire chingia chire very clean karo gosimeka chibando chawe karo kogenda go for satisfied seats chire chingia baro linga nchire satisfied naliyo wafo idia mangana aya yemedudu emenga naliyo wafo idia mangana aya yabo sabanyara benga ngai bitume bya meto chosime kigente kingitake yonga karo to gosimeka na twade aba number 1 karo to method yetu ade banga tokore gento koranga obonjorere crop rotation gento kende tuachire tokore intercropping ogosimeke binta se binde gento kende gosimeke bintu bire bya muna bonanda ira na sege teacher gosimeke ge teacher karo IBM ibidombira bike gosimeka bya seri bidur muna number 1 getunguo otyoka kere getunguo karo kera sege teacher kia yume obweto wake beke eraini nande watuma kwa bekeraini getunguo ni okere tokoroka ngeri beria gego seria ni misuri ya kare ndokia kunega ngoseri kire bichuni bire bingi nige ntogende tokotaka twasimeka in between asicindagere cheito nendania yego tyoka endania yego tyoko boli bona karobora asomogondo ngoseri bole ebichuni binda asomogondo yoneta kire nendania yasimekwa ina kutwatenga intercropping of bimeri binde asege teacher asomogondo ngane byabe kwaro seri agento keke imedudu eli ogojiche bichuni biri bigo cha somo gondo igomine tubateba noneli nawe koko simekeli ainie ya moiga peka gatungu na ndira ini ande bwatiri na gwege tungu egetunguli na gwege na igo nenda egera ngomo chando yo mo tegeria twakera litangani ngari na guria eri kuringa kagose mo chando rwateba bono ndigo chikuringa no yo ndo kwanera igore ya point yenda okwanera igore ya cabbage ya yete ngachaka gore ryogo agataka siarera number 1 ande kayira ekero kwanda tuko gore ryogo abalende grimo hai induduru kwanera ya mangana chemicals chukuru chituka bono indutu kwanera ebintu bikosimeko organically kigara inseko eresa gabono lisirikali ana uri rambute gas egente getani ekaro wasimegete cabbage yao tiga gochira mario ga ye chituka ngana ro cha gosiarira bono gwasiarira tingi muchando kiria bwato kamara gosiarira ai gwasiarira terioka igora bo koreta onyore garete ekwenderie goita agasiarira yonga nega neiri otaragendera amatu mario ga yetuka itani kora tumeka ya rokali muna boneka ro twakwanete nga kiende twakwanete muno kwero seri ryogo ria gosiarira bichuni byatama mune tumbato twatete na bakoja leto yesunyunte amato yetumbato gosiarira agoseri amfits chimwam agoseri amfits chichindabo agoseri pia amato yetumbato ari machani oburuka bibiri oburukani pilipili osuage kabisa goburukani orose mixta ochunju go chipambe ya osiarere nabo gosiara pi tokorra kuri mwana minto tegerete mari egikaria gosoyo rigete television ya otini mai tose kwaigura mangana ayu igoro yetu bato kabisa kocho onyesunyunto burukani chiarare oburukani kabisa osunyunte obareta macho be kabisa sekonu omago chunchugo be ko chiase epampu yao osiarero gondo nege dokende ntobwate chi traps emetego ere green ere yellow ogoji chokogora emetege ye ni ogo yebeka mugondo asendagire yawo igokonyegora muna wono koru eno kemwari bayebwate emetege yu nabantu ba biologists bajibwate ekeroko yareta igokonyibeka mugondo koyabeka mugondo ebono ebichuni ebi bikorore kare byamenya kogochio byomerera byanantororo ine method yende tokoroka nga biological method eringi yamono asomolemi eta affect kwende yao yonga ne method ine na bokoleta elinde konya liba gutumika chemicals liboli ndiro lyaboli wego ya cabbage kuoma ebon chikabi chisuguma cheito chisuguma ine chisuguma kels na chiakwanera nkuoma chire enga kichibano chia chakire ko beka chinteri noche pole nigireni sio omwangoria kero beiro monge buna wane mbura yaje omwago chetoka yo okayiminyokia ekugwera chisuguma cheito nigo chikosamba suguma